Utoqqaat 80 missaani ukiullit oqaluttarnera. Inuusuttuut missaani ukiullit oqaluttarnerat ippa? Soorunami taamik assigiinngillat. Kalaallisut oqaasitoqqavut oqaasersianik ilaartortuartillugit utoqqaat inuusuttullu ilaannikkut paaseqatigiinngitsoortarput. Inuusunnerusut oqalunnerat tusarnaarlugu ilaannikkut ippinnartarpoq soorunami. Ilutsit taavalu oqaasertat aamma eqakuluttut qallunarnitsut aniasut tusarnaarlugit malunnartarpoq. Soorunalimi tassa silarsuaq ingerlavoq, ilaa inuuneq ingerlavoq, soorlu uanga taasinnaavara atuarsimasara. Egyptenimiutoqqanngooq ukiut 4000 ingerlaneranni. Ilinniutit, GU-mi ilinniutit, marloriarlugit allanngortippaat oqaat taakkua pisoqaq atorsinnaajunnaarmata ilaa. Qatanngutigiikkaluarutta, nukariikkaluarutta, imaluunniit ilaqutariikkaluarutta, oqaatsigut tamarmik assigiinngillat. Tamatta inuttut immikkooruteqarpugut oqaluttariaaserput. Assersuutigiinnarlugu taanna. Kisianni soorunami taakku aamma kinguariinni kittarnerini oqaatsit allanngoriartorput. Assigiinngitsorujussuupput. 80-inik ukiulik taamanikkut aamma qallunaatut ilinniartitaanera killeqarnerujussuuvoq. Immaqaluunniit qallunaatut ilinniartitaasimanngilaat. Massakkut inuusuttut meeqqallu oqaatsit pingasut atorlugit ilinniartitaasarput. Assersuutigiinnarlugu kalaallisut annerpaamik meeqqat atuarfianni ilinniartitsissutaasarput. Kisianni taassuma saniatigut qallunaatut tuluttullu pinngitsoorani ilinniartitaasarput. Taassumalu saniatigut internetti atorlugu oqaatsit eqarinagit internetsimi atorluaasarput. Aviiserpassuarnik atuartarput allamiut aviisi, qallunaat aviisi, tuluit aviisi, atuakkallu assigiinngitsut. Taamaammat aamma taakkua tunngavigalugit aallaavigalugillu oqaluttarnertik imaat kinaassuseqalertittarpaat. Soorlu oqaatsiminnik akooralutik. Taanna akoorineq imaattarpoq oqaasersianik atuineq, taavalu aamma illuatungaanik oqaatsinik akoorineq atortarlugu. Oqaatsivut allat oqaasiinik ilaneqanngitsut suli nunatsinniipput. Ingammik sumiiffinni qallunaaqarfiunnginnerusuni. Soorlu nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerusuni. Illoqarfimmioqarpoq oqallorissunik, soorlu Jørgen Fleischerilu Miilu Lars Lundilu. Uanga 20-nik ukioqalerama avalappunga Danmarkimut, ukiullu qulit Danmarkimiippunga kalaallisut oqalunngilluinnarlunga. Taamaakkaluartoq oqaatsikka nammineq pikka ilaa sauppillatsineqanngillat. Arlerneqarput allanik oqaasertaarpugut qallunaat oqaasiinik. Taamatullu kigusitsigisukkat oqaasertaarnera taanna immaqa oqaatsitsinnut ajoqutaanngilluinnarluni iluaqutaaginnarpoq. Ila suut nutaarpassuit takkussortut taaguutissaqartinngikkisaraluagut kalaallisut taaguusersorsinnaanngorpakka, allaat ordbogiorsinnaanngorlunga taamatut atorneqartariaqartugut. Kisianni maannakkut ilagut maaniiginnartut immaqa malussarsimassapput oqaatsinik nutaanik eqarnakuluttunik pinngitsoorata atortariaqalikkaminnik. Kisianni ila suliaminik ingerlatsilluartut taamanernisannguit amerlaqaat, uagut efterskolemi aallartitagut utoqqasaanngortut maannakkut 60-inut anngutilersut. Suliaminnik ingerlatsinerat kusanarluinnarpoq. Arlaatigut ippinnaateqaraat. Tassa aamma taakku uagutsinnut apeqqutuunaagami aamma imigassaq sioqqullugit tukeratta. 20-nik 30-nik ukiullimmi massakkut. 20-nik 30-nik ukiullit. Taakku eqqarsaatigigutsigu. Tassa taakkua katataanngilluinnarput. Katataasullu tassaallutik 40-niit 70 tungaanut ukiullit. Katataasut misinnartut. Massa ilarpassuit taamaanngikkaluartut. Ila. Ilaqarput arlaatigut inuusaatsimik ila nutaanngorsakkamik inuusaatsumik atueriaraluarlutik isikkakkunik. Kalaallisut oqaatsitigut. Aa, oqaatsitigut aamma, inuusaatsikkut aamma. Ukua assiginiagassagut aamma pikaniikkamik nunarsuarmi sallerpaanut ilaagamik danskit. Taanna ajornartortaraara. Kisianni danskit kalaallisut oqalussallutik akuliussallutillu ajornartorsiullit amerlavallaaqqaat. Danskit taama sianiitiginngillat. Oqaatsit ukiut tallimat amerlappulluunniit oqaatsinik ilinniarfigissallutik. Ukioq ilivitsoq ilumoorullugu pigaanni taavalu ukiut marluk oqaatsinik sungiussiffiusinnaapput. Aamma inersimasunut. Oqaatsit allanngoriartornerat akuerisariaqaripput. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Soorunalimi tassa silarsuaq ingerlavoq, ilaa inuuneq ingerlavoq, soorlu uanga taasinnaavara atuarsimasara. Ikitsinniutoqqanngooq ukiut 4000 ingerlaneranni. Ilinniutit, GU-mi ilinniutit, marloriarlugit allanngortippaat oqaatsit taakkua pisoqaq atorsinnaajunnaarmata ilaa. Tassa inuuneq taamatut ingerlavoq, oqaatsit allanngorartuarput oqaluttaaserlu. Soorlu uagut massakkut aamma qallunaanut sunnerneqarnerujussuaq qallunaat oqaasiinik pissutigalugu oqaluttarneq, inuit kingulliit oqaluttarnerat allanngortorujorujussuuvoq uatsinnut kalaalitoqqatsinnut ippinnartorujussuulluni ilaa. Soorlu uanga ukiut qulit Danmarkimiissimavunga inuusuttaruttorlunga ilikkariartoruttorlunga ilaa. Taava qallunaat aperippanga: Lille Jørgen, hvordan tager du det? Taava uanga oqarfigissavara, akissavara: Jeg tager det som et ganske udmærket. Taavalu tassa nalunngilara qallunaat imannak aperigaat: Juuluara, illit tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Aamma nalunngilara kalaallisut imannak akillugu: Soorunami ajorinngilluinnarpara, tapersersorpara ilalerlugulu. Taavalu inuusuttup oqarfigissavaa: Juuluara, kukkuleqaatit. Qallunaat aperigaatit: Qanoq tiguviuk? Aamma illit akigutit: Tigulluarpara. Qanoq oqartarpat? Tuluujuk imaluunniit tujuuluk? Tujuulu. Tigut imaluunniit tigugatsigu? Karsi tigugatsigu, taama oqartarput. Karsi annippaa imaluunniit anippaa? Anippaa. Ilaasortaat imaluunniit ilaasartaat? Ilaasortaat. Oqaasiliortut suliaanni pissaanartorujussuarmik killeqarpugut, pissutigalugu oqaatsit, oqaasiliortut suleriaasiat nikikkiartulernikuugamik. Oqaasiliortut taaguutaat ersersippaat oqaatsit pillugit suliaqartoq. Aammalu manna tikillugu ilaatigullu ukiut kingulliini imaat qaangiutilersuni oqaasiliortussatut, oqaatsinillu nutaanik pilersitsiortortussatut, inissisimasutut isiginiarneqartarnera qimakkiartorneqartutullusooq aamma malunnaateqarami. Tassalu takutippaa maannakkut sullissiviit assigiinngitsorpassuit, soorlu napparsimaveqarfiuppat imaluunniit attaveqaqatigiinnermi sullissiviuppat. Kalaallit oqaasii atorlugit innuttaasunut sullissinermini pisussaaffitsik malillugu, kalaallit oqaasiinik saqqumilluartumik piumassuseqarluartumillu ineriartortitseqataajutulersimasut malunnaateqarmat. Tassani assersuutissaalluarpoq nittartakkat arlallit kalaallit oqaasiinik atuinerat kalaallisullu taaguusersuutinik tunioraasullualernikuunerat. Tassami oqallinnerup ilaani oqaatiginiarneqartaraluarpoq sammisat ilaanni kalaallisut taaguusersuiniarneq ajornarluinnartuussasoq. Sullissiviit assigiinngitsut maanna sammisami iluani taaguusersuutini oqaasileriffik suleqatigalugu suliaqarput. Oqaasiliortunullu ilaasortaasunut tamakkua peqataaffigissallugit nuannaajallannarluinnartuusarput. Ukiut 20 kommunalbestyrelsimi issiareerluni taarsertippoq. Taamatut oqartarneq arlaatigut Kukkunertaqannginnami. Tassami apeqqutaavoq kiap siutaaninngaanniit tusaanerlugu. Utoqqaat amerlanerusut eqqarsassapput. Naamik, taama oqartoqalaarneq ajorpoq. Ila, assersuutigiinnarlugu namminneq tusaasaminnik isiminnillu takorluussagamikku. Taanna ilaasortaq kommunalbestyrelsimi issiaannassasoq ukiut 20. Kisianni aamma soorlu oqaatsit ineriartornerisa kingornatigut taavalu aamma oqaatsit soorlu qallunaat oqaasiinik sunnerneqarsimaneq. Imaluunniit allamiut aamma oqaasiinik atuilernerup kingorna. Taanna isuma issiaannarneq soorlu. Qallunaat oqaasiisa isumaaninngaanniit atorlugu. Oqaaseq issiaannarneq siammartutut ilillugu atorneqalertarpoq. Tassa massakkut aamma politikkeriusuni. Siornatigut immaqa politikerit aamma oqaaseq issiaannarneq atunngikkaluarpaat. Kisianni oqartarsimagunaraluarput ukiuni 20-ni ilaasortaasimasoq. Kisianni soorunami politikkikkut aamma ineriartortoqarmat taavalu aamma nunarsuarmioqatigiinni politikkikkut eqqarsartaaseq siammaruluttuinnarmat oqaaseq taanna aamma tassunga ikkunneqartalerpoq atorlugu. Imaattoq qanoq oqassaagut. Sanilliutinngikkaluarlugu kisianni aappaattut ila marlunngorlugit atorneqartarput. Uagut oqaatsigut kisimik atussapput maani nunaqaratta, allanut ungasissummut nunaqaratta, taanna imminut matuteriarneruvoq annaffissartaqarunanngitsoq. Oqaluttarnittut meeqqat oqaluttalissappata qanoq iliortoqassava? Uani eqqarsaatigaarput kalaallisut oqallorississasut. Taamatulluunniit oqaluttuaannanngorpat? Tassani ilinniartitsisut apeqqutaalluinnarput ila aammalu ilinniutit atorneqartut. Tassa taakkua isumalluarfigisariaqarpugut una ilinniutiorfik aammalu pinngortitaleriffik taanna allaalaaraluarpoq. Naqiterivik taavalu aamma atuarfik, meeqqat atuarfiat pilersinngitsuugarput maannakkut atuarfitsialak taagorlugu pilersiniarneqarpoq. Kisiannili taanna ilisserut Amerikaminngaanneersuugami aamma allaalaassajunnaarsivoq. Nangeriarfissat pingaartumik Danmarkimiittut Amerikamilu ittut eqqarsaatigalugit pisariaqaratta atuarfitsialak aamma isoqartariaqarpoq avamut nangeriarfissamik pitsaasumik. Ukiuni sisamani issiareerluni, ukiuni sisamani issiaqqissasoq. Tamanna qanoq ippa? Kalaalitoqaalluni quianartorujorujussuuvoq asuli tassa quiasaarinertut uatsinnut tassa paasitassavagut taamatut. Soorunami tassa qallunaat oqaasii taanna sidder ila aamma, ja, tager, sidder taakkua qallunaat oqaasii. Tassa nutsipalaarneqarlutik kalaallit oqaasiinik taparlisaapput, kusanaallisaapput. Tassa qallunaat oqartarpoq. Tassa vedkommende har siddet 4 år i kommunalbestyrelsen. Vedkommende har siddet 4 år på stolen, ila. Tassa qallunaat imannak oqartarput. Taama sivisutigisumik atorfinni ingerlappaa. Tassa qallunaat taama isumaqarlutik taama oqartarput. Kisianni kalaallit tassa nutsipalaaginnavillugu nutserpaat. Taamaalillunilu tassa taanna issianeq atulerpoq kalaalitoqaasutsinnut assorsuaq quianaalluni ila. Quianaattorujussuuvoq illornaannarpoq allaat kalaallit massakkut oqaasii ineriartortinneqarpunngooq taama oqartarput kisianni allanngoriartortinneqarput eqqumiitsorujussuarmik quianaannavissumik ilaatigut. Oqaaseq nalilerpaa? Ja, nalilerpaa tassa taanna naliliinersuaq tupinnarluinnartumik atulerparput ila. Soorlu uanga aperineqarama Juuluara illimmi qanoq nalilerpiuk qanoq akissasorasiga. Nalikkaarujussuuvoq, nalikkaatut allatulli. Tassa taamatut uanga akissaanga. Kalaallit quiattassapput. Kisianni inuit kingulliit paasinngillat, Juuluarami taava qanoq isumaqarpa. Qularnanngilaq oqaaseq nalikkaat sunaaffa nalugaat. Qanormi isumaqarama nalikkaat? Tassa akulassat. Tamakkulinnga kalaallit qanga soqutiginnittorujussuupput. Uagut meeraagallaratta tassa takuat imminnut oqaluullutik inersimasut quiattassapput, quiattassapput. Sunaaffa samunnga tunngasoq, appajussunut tunngasoq poortorlugu ilaa quiasarutigigaat. Massakkut taamaattoqarpoq ilunni. Tassa silaannarmi taanna saliineq aamma eqqumiilluinnarneq, tassa silaannik salinneqarsinnaanngilaq soorunami ilaa uagut kalaallit eqqarsartarnerput malillugu. Kisianni tassa massakkut oqaatsit allanngorartut aamma tamakkua soorlu pigiliunneqarput. Issiavoq, tiguaa, saliivoq silaannarmik. Tamakkua tassa pigiliunneqarput, tassa allanngortinneqarsinnaanngilaq qaqorluunniit massuatigigaluarutta. Tassa oqaluttaasut taama allanngorartorput, qallunaat oqartaasiat, oqaluttaasiat kalaallisuunngortipalaagaq tunngavigalugu. Nipilersoqataasalerput. Aa, tassa taanna aamma qujanarluinnaqqissaartoq takuat. Kalaallit qinikkat nuimanerpaat, aammalu atorfillit nuimanerpaat. Tamarmik tassa taanna atoraangassuk. Imannak oqarfigerusukkaluarpakka uanga. Oqaluttaleqqaarnitsinniittuut. Ukorsiaa, susorsuasi una. Sooq taama oqaluttorsuasi. Ilaa. Tassa massakkut tusarparput Qeqertarsuarmi ilaa imaattoq erngup puilussuk ernganik Maqitsivik pilersinniarneqarpoq. Taava suliffiit 50 pilersinneqassapput ilaa. Taava tassa kalaallisut suliffik taama oqaraangatta. Tassa isumaqartarpugut fabrikki, allaffik, pisiniarfik. Taava tassa Qeqertarsuarmi suliffiit 50 pilersinniarneqarmata uagut kalaalitoqqat imannak paasivarput. Tassa fabrikkit 50 pilersinniarneqarput ilaa. Taavalu qallunaat oqaraangamik arbejdspladser. Taava isumagisarpaat inuit qassit tassani sulisussat. Tassa taava paatsoornerujussuaq aamma qallunaat oqaasiinik paatsoornerujussuaq tunngavigalugu taamatut torinngitsigisumik aamma massakkut oqaluttuarput. Soorlu politikerilluunniit qullerpaat tamarmik massakkut aamma tassa imaattoq ippassaanik aamma eqqartorpaat suliffissat 50 pilersinneqassasut ilaa. Tassa Fabrik 50. Ajorput taanna. Tassami eqqarsaatigissagaanni taamanikkut aamma utoqqaat inuusukkallarami oqarfigineqartarsimapput oqaatsit aamma tammariartorput. Taanna sumiluunniit nunarsuarmi inuiaqatigiinni takussaavoq. Aamma tupinnanngilaq taama oqartarneq. Pissutigalugu kinguaariit aamma nikikkiartortarput soorunamilu aamma inuiaqatigiinni kulturip pissutsit allanngoriartortarlutik. Taava aamma taakkua utoqqaat eqqarsaatigissagutsigu 80-inik ukiullit. Taamanikkut inuusukkamik, massakkutut inuiaqatigiinni pissutsit allaanerupput. Taamanikkut piniartuunermut aalisartuunermullu qaninneerarsuupput. Taavalu aamma oqaatsit taamanikkut tassani inuiaqatigiinni atugaasut, tassunga piniartuunermut aalisartuunermullu oqaatsit immaqa qaninnerusimapput. Tassa sunaluunniit oqaaseq tammariartortarpoq atorneqanngikkaangami, nutaanngilisimagaangami, taavalu inuiaqatigiinni pissutsinut tulluarsarsimanngikkaangami. Taamaammat ullutsinni qallunaatut oqartarput informationssamfundimi, tassa internetsit silarsuaanni massakkut inuulersimagutta aamma oqaatsit taakkua piniartuunermut aalisartuunermut soorunami aamma inuiaqatigiinni allaanermut atugarineqassapput. Inuusuttut ullumikkut inersimasullumi ilinniagaqartorujussuupput, taavalu aamma ilinniagaqarneruliartorlutik. Tassuunakkullu aamma inuiaqatigiinni oqaatsit ineriartortillugit tulluarsartuartarpaat namminneq oqaatsiminnik. Kalaallimmi oqaasitoqai tammariartorpat? Tassami taama oqaatigineqarsinnaavoq. Soorlu qanittumi GU-mi apersuigami inuusuttuaqqat oqaasii pillugit taakku oqarput. Soorlu oqaatsit qangarpasilaartut, soorlu assersuutigaara oqaaseq tipaatsunneq. Ila massakkulluunniit atussallugu qanganisarilaarlugu atorneerukkiartormat. Ila tamakku massakkut aamma Qanoq oqassaagut. Ataatsimooriaaseq allanngoriartorami. Tassa suliaffinnut tunngasut taakku aamma torinngilluinnartumik inuit kingulliit taagorpaat. Soorlu Amerikamiissimasut oqartarput takanani, ila. Takanna sunaassaaq nalunngilarput takanna atinnguani sissami aajuna. Tassa taama qanitsigaa kisianni Amerika ungasissorujussuuvoq ila. Taavalu uagut Kitaani ungasissumiittut imanna pisarpagut. Tasamani, samani, tasamani, ila. Taavalu aamma ungasinngitsut tusarnaarpara kalaallit inuusuttunnguaq Israelimiissimasoq. Taavalu tassaniinni eqqartortarpaat taakani. Tassa taakani uani ima isumaqarpoq kalaallisut uaneralaqqinninnguaq qanittunnguami ila. Tassa tamakkua kalaallit oqaasivii sumiissarsiornermut tunngasut ila tamakkua tassa eqqortumik atorneqartariaqaraluarput. Soorlu uanga tupigisarpara oqaatsinik illersuisut oqaasiliortut. Raatiukkut tamakkua torinngitsuliornerpassuit isiginngitsuusaartutut immatigik. Suut pissunneqartanngillat, suut iluamik ilitsersuunneqartanngillat, kalaallit taama oqartanngillat.